Ebi baabigamba obu baaba bari aha mukoro gw'okwiguraho Palliative Care Association Club omu butongore ah'eirwariro ery'eishaka Adventist Hospital. Omukazi owaabaire naaruga kuzaara yaafa then omwana still abo aba Ncwanga bebembeirwe Dokita Lydia na Nakure baakuratirira omwana ogwo. Tugizire kugiraho obuzibu bw'abantu abakazi baitu b'ekiyanga abaana abakazi bafa nibazaara haza ekireteire abakazi bafa nibazaara munonga n'ahabw'ebintu bikyeho na munonga okuza omu irwariro yaruhire. Abakazi baingi omu gomborora ya Kiyanga disiturikiti eya Mitooma nibafa barikuzaara ahabw'okubura kushomesibwa gye, amarwariro kuba hare ogaitsireho nana enguuto okuba mbi. Ekindi ekirikututeganisa n'okugira ngu twine enguuto zaitu obumwe enguuto eba hare engyenda ziba mbi mbwenu ekinkuteerera omuranga gavumenti n'okureba ngu twagumizamu twakwatanisa na gavumenti twakora emihanda yaabaasa kubonera kyayambaho aha ntambura zaabaasa kubonera. Kusiima Mary Lydia yatushoboororemu aha myooga ei Palliative Care Association Club ei erikukora omu byanga ebyetoreire Bushenyi. Itwe nituhuumuriza abantu abaine enaku ahabw'oburwaire. Omuntu naaba aija naarwara oburwaire reero nibimureetera enaku n'abarikumureeberera nibakwatwaho. Ebirikwija bikabaho osanga oburwaire bwamaraho esente abaana baaruga omu mashomero. Kusiima Mary Lydia yatushoboorora ngu disiturikiti ya Mitooma hamwe na Buhweju nizo ziine abantu baingi abarikwetenga obuhwezi kwonka nka Palliative Care Association Club nibaija kureeba ngu baahika buri omwe. So titurikukora kandi Bushenyi yonka, tugyenzire kushanga abakwenda palliative care abaingi, abaingi bari Mitooma, bari Buhweju nihare munonga okuhika Mbarara n'okutuhikaho kuri omu nshozi. Zalongo Joyce ori Capacity Building Manager omu Palliative Care Association Club yahamiza abantu ba Bushenyi empango oku barikwija kuguma nibakwatanisa nabo okureeba ngu abantu enshoberwa baatunga obuhwezi. Palliative health care that we're very interested in helping promote this type of a um, type of holistic life and health. Health. This is a calling. Okay, this is not just a job for us. Aba n'ab'amashomero abu Palliative Care Association Club ekwatireho abu twagambaho nabo bayoreka okushemererwa n'amatsiko maingi ngu nibaija kutunga eki barikwenda. Ndetsire mami wangye kuza kumanya omuka kandi mbwenu ninkora eby'omuka, nindaguza mami wangye, nimureeberera, mbwenu eki yaabaire nantuma nka nkimukorera. Mbwenu ku naamazire, mami wangye ku naareebire yaaba kubi, naamureeta. Turabire omu palliative care tukaba tushobangiriirwe ahabwa school fees erikuturemerera. Sister Lydia yatuyambaho yatufunira abanyambabazi abarikusapotinga palliative care. Amakuru aga gashakwa Olivia Nasasira ahabwa Tayari West omuri Bushenyi.